Na marulaon sadari. Las di bagian on ma, raja ni amangboru. Asa ulang sai marhuling-huling asa inna angka natua-tua. Asa anggiat unang adong di angka pangambati di heranami, di borunami naeng ro tu bagasnami. I do umbahen na ro hami mamereng tangga balatuk ni hamu, raja ni amangborunami. Las rohanami, marjabu gedong do hape heranami dohot ibotonami sibatua ni nasida. Jala bagak do tangga balatuk ni nasida. Jala hami ro sahuta Balige di bagasan partingkian on, manghamatehon denggan basa ni Tuhan Debata, hubereng hami lam tamba mokmok do borunami. Pos do rohanami, ndang adong hape tekangan ra sian hamu amangborunami tu parumaennami. Marhite-hite di las ni rohamuna i, huparsaulihon hami do, jala las do rohanami, tamba uli do borunami, lam tamba ganteng do nang heranami. Mauliate ma di pangireonmuna di heranami, di tonga-tonga ni bagas on. Jala pos do rohanami, molo poso dope umur ni parumaenmuna on. Unang marnaloja hamu raja ni amangboru mangiro-ngiroi, asa anggiat gabe parumaenmuna on na olo pangihu jala na olo sipangihutan di tonga-tonga ni keluarga. Dibahen i raja ni amangboru, di las ni rohanami di bagasan partingkian on, adong do huboan hami indahan na las dohot dengke simudur-udur. Marhite-hite las ni rohanami manopot bagas ni ianakhonnami, tarlumobi nang ibotonami. Di bagasan partingkian on tutu dapot songon nidokkon ni natua-tua, asa sititik na sihophop na simudur. Otik so sadia pe on raja ni amangboru, sai Tuhan Debata ma na manggohi pasu-pasu. Sahat solu sahat tu bontean ni Tigaras. Nunga sahat be tingkir hami tangga balatuk ni bagas ni ibotonami dohot heranami dohot borunami. Sahat ma hita tu panggabean, sahat ma nang tu pamekasan. Alai raja ni amangboru, tung marsandari ma hami, anggo hami ndang boi mangkorbi di tonga ni bagasmuna i raja ni amangboru. Ala tong do angka na mamingkiri angka ianakhon hami dohot mamingkiri angka ulaonnami. Molo pe mardomu sirang hita sian bagasmuna on, dapot songon nidokkon ni natua-tua. Napuran tantangon, ragi ma siranggongan. Molo pe di angka badan padaodao, di angka tondi ma masigonggong. I ma sahat ni hatanami raja ni amangboru. Gabe jala horas. Mauliate ma. Adong sidohononmuna. Gabe dohononnami do hata mauliate di haroromuna on raja nami. Mauliate ma hudok hami tu hamu raja ni hula-hula nami. Raja nami, raja bolon, tangkas do holongmuna i tutu, ro hamu manidip tangga balatuk nami. Uli dohot denggan dihatahon raja i, i ma bagas nami raja nami. Alai pos ma rohamu raja nami, na diutang ni anak nami dope dohot parumaen nami on. Na di muna i. I do raja nami. Raja nami, pos ma rohamuna. Di ari na uli di bulan na denggan muse raja nami. Di angka pasu-pasumuna i raja nami, humingkat ma annon pasahaton nami tu hamu. Raja nami, raja bolon, diboan hamu do nangkin tu satutu. I ma dengke dohot boras pe dohot indahan las tu hami pargandinganmuna. Hata ni na matua i ma dohonon nami raja nami, asa bagot ma na marhalto na tubu do robean. Horas ma tong hami na manjalo, tu gandana ma di hamu na mangan. He, nunga tutu. I ma. Didok roha nami, sisahali manjalang ma dohot hami raja nami, songon i ma. Mauliate ma, amangboru, di hata hamu nangkin nian. Di bagasan parhutang pe bagas ni iboto nami, di tingki doli-doli ma ra hela nami. Alai anggo di bagasan partingkian on, marhite-hite parmatangkon ni nasida, pintor boi ma i lunasan ni hela nami di iboto nami. Dibahen i raja ni amangboru. Di naeng mulak ma hami tu Balige. Jala sigalondong hami, tong do nilapor ni paribanmu. Di na laho mangolus hami sian inna, jolo jabu ni nasida i, tarbereng ma do hami. Disuru nasida, ingkon singkat do hami inna mangolu, asa tung pos rohanami, asa adong tinoranami tu paribangunan on. Wah, pasahat hamu ma, nang apala pasituang na tong di raja ni amangboru. Pos roha ni nasida. Raja nami, raja bolon. Molo tung sada be hamu hujalo hami raja nami. Di sahali pangopion adong hamu be. Adong ma angka tulang nami di Montes. Molo tung binoto angka raja i, na otik na godang on raja nami, na pasahat hami on angka silas ni roha on raja nami. Jala dohonon nami ma hata ni natuatua. Sititi ma inna sigompa, odong na ila sidohonon. Otik so sadia na pasahat hami on raja nami, songon pasituang na tong tu hamu. Sai godang ma pinasuna. Emma tutu. Songon raja nami. Pos roha nami. Jadi nunga tajalo pasituang na tong i, aha ma on gabe i. Ro ma hamu sogot di pesta ni Raja Sonang Kaliana. Disi ma sogot hata sekalian. Jadi on pe raja nami, ai ma muse ate. Ro hami. Aro tahe, molo sian Balige tu bagasan parsuratan, borhat tu Balige. Aro tahe borhat, sian dua ate. Ndang parkerek do be hita ate. Mardalan pat do be hita ate. Pintor tatuktuk be jabu ni raja i ate. Ai jabu do raja nami. Jabu raja ni amangboru. Horas ma tutu raja nami, las roha nami. Minar sude hamu raja nami, hurahot hami. Tung renta hamu raja nami. Ai na bege hamu do naeng ro hami raja nami. I ma da, pintor on nang inda inang, ibege soaramuna i, bereng hamu na jo. Ai so sunu paholom na Simanjuntak do ra i. Tor didokkon dainang songon i, nunga hubege hami, jala huboto hami. Mauliate ma tutu raja nami, hamu raja bolon, raja nami. Masihol ninna anak nami on dohot boru nami on mandapothon hamu raja nami. Parumaen nami on. Raja nami, di sihol ni roha ni parumaen nami on dohot anak nami on, ba hami pe antong natoras, beta ma amang, tadapothon ma bagas ni jabu ni hulahulanta marga Pardede. Ai so dosa no, ai di sian ipar do, disi do nuaeng ipar ni dongan do nasida di na roha. Ai do raja nami, raja nami, raja bolon, di las ni roha nami na laho mandapothon hamu raja nami. Adong huboan hami raja nami. Na so sadia on raja nami. Didok roha nami raja nami. Na huboan hami sibadia raja i ma na on raja nami. Adong huboan hami songon tudutudu ni sipanganon. Ihum do dohot huboan hami nangkin indahan ni so raja nami. Asa tung pos roha nami raja nami. Tung raja i ma na on raja nami. Di bagas di sigat hamu ma na on raja nami, asa na masipanganon hamu angka raja i, anggo hami raja nami, pintor mulak nama hami raja nami. I do, alai pintor mulak do hami raja nami. Songon hata ni na matua i ma dohonon nami tu hamu raja ni hulahula nami, sititik sihompa, golang rohana. Otik so sadia na hupasahat hami on, na huboan hami on raja nami. Sai godang ma pinasuna. Songon i ma raja nami, masijalangan ma hita, songon i nama. Alai jolo di Di hamu raja ni amangboru nami, marhitehite umeng ni ulaonta di bagasan partingkian on, ro hamu pasahathon. I ma songon na paulak une, marhitehite las ni rohanta, taruli ma hita tutu di bagasan partingkian on, marhitehite pasupasu na sian Debata dohot dame na sian Tuhan i. Las diboan hamu do tutu sipanganon indahan na las dohot juhut na marsaudara i, na naeng sisigatan nami, na naeng siparsarihunon nami, asa dapot songon na didokkon ni natuatua. Bagot do na marhalto, na tubu di robean. Tangkas ma iagatan na marmeang. Horas ma hami hulahulamuna na manganhon. Hutambana ma di hamu raja ni amangboru nami na mangalean. Molo pe na mardomu sirang hita on saninganan nami on, pos do roha nami. Tangiang nami ma raja ni amangboru, Tuhan ma na mangaramoti saluhutna pardalananmuna. I ma sahat ni hata nami, gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. I do da raja nami, asa tung simpul ulaonta on, hami pe raja nami, asa tangiangkon hamu ma hami mulak tu bagasan jari nami, hupasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma di hamu amangboru nami, songon i ma mo. Tutup ma ulaonta. Selanjutnya, ya Bapa yang kami kasih dalam nama Yesus, atas kasih kemurahan Tuhan, seluruh rangkaian acara ini boleh berjalan dengan aman. Mulai dari kami merencanakan dari awal hingga akhir pesta ini, semua dalam perlindungan Tuhan. Ini semua karena kemurahan, oleh karena kasih karunia Tuhan yang memberkati acara ini. Baik keluarga besar Pakuri, keluarga besar Simanjuntak, dan seluruh keluarga kami, Tuhan, yang boleh menghadiri acara ini juga, Tuhan, biarlah semua mereka boleh menikmati sukacita yang dinikmati oleh keluarga, dan sukacita itu juga menjadi milik kami semua. Terima kasih Bapa, terima kasih untuk kasih-Mu, Tuhan, untuk penyertaan-Mu, sehingga kami semua sampai sore hari ini semua diberikan kekuatan, kesehatan daripada-Mu, Tuhan. Terima kasih Bapa, terima kasih. Kalau ada pun langkah-langkah kami, perkataan-perkataan kami yang menyinggung hati-Mu, Tuhan, ampuni semua dosa-dosa kami, Tuhan. Karena kami adalah makhluk yang lemah, bukan makhluk yang sempurna, Tuhan. Karena Engkau Allah kami yang paling sempurna. Kiranya juga Tuhan terus menyertai kami, berkati kami, baik keluarga yang baru membentuk rumah tangga ini juga, Tuhan, Engkau juga mengasihi mereka, memimpin mereka, memberikan pengajaran buat mereka sehingga mereka bisa mengerti arti sesungguhnya dalam kehidupan rumah tangga. Terima kasih, Tuhan, untuk semua saudara kami juga yang boleh hadir, baik mungkin yang ada di Kota Batam maupun yang ada dari luar Kota Batam. Jika mereka kembali ke kota mereka masing-masing, biarlah tangan penyertaan-Mu melindungi mereka. Terima kasih Bapa, terima kasih, terima kasih Tuhan Yesus. Kami akan berangkat pulang ke rumah kami, biarlah Engkau yang menyertai kami. Kami boleh beristirahat. Untuk besok pagi bangunkan kami, Tuhan, untuk datang ke rumah-Mu, Tuhan, untuk memuji, memuliakan, meninggikan nama-Mu, Tuhan Yesus. Terima kasih Bapa, terima kasih, terpujilah Engkau ya Bapa, kekal selama-lamanya. Hanya di dalam nama Tuhan Yesus kami berdoa dan mengucap syukur. Amin.